Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík, cómbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnore. Óile cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surki ókkol. Malaysia zadde thaimot Saint Martinottún gura fuain sóho 153 zonoré Coast Guard-e basai loiyé. Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei cóhid óiye dé yían Iranor torfóttun official báfe elan goijjé. Yamanor Houthi bahinir torfóttun Israiloré hámela goríbolla elan goijjé. Iranoré hámela goríbolla Saudi Arobor torfóttun Amerikar aros. Hóboror tofsil. Surha hóbor faiyóre Bangladesh Coast Guard-or torfóttun 1 tarík roibar raitiya 3 baze Coast Guard-or commander Kamruzzamanor order loiyóre Saint Martinor uttor oddó doinor hañsa loiyóre operation solaiyé dé yían zana giyé. Operation solaiyé dé eçé Coast Guard-or torfóttun boat ekkánoré target gorí endilla támaibolla aros goillé yó, lekin boat yían no támaiyóre endilla solat accíl dé thaimot mazé Bangladesh Coast Guard-e boat yíanoré Saint Martinor uttor oddó doinor hañsa loiyóre gíri dóijje dé yían zana giyé. Zeçé athok goijjé dé boat yíanot accíl dé 150 zon gura fuain sóho basai loiyé dé yíanor fuañtiyene Coast Guard-e 15 zon dalal ókkoló gereftari goijjé dé yían dehá giyé. Gereftari goijjé dé 15 zon dalal ín muk zubani loiyé dé eçé tará hoiyé dé Rohingya oddó Bangali ókkoloré hom thiañr bítor tará Malaysia oddó Thailandot niza de en hoiyóre zeçé tará ham horos ókkoló cúzuk gorí de hoi hoiyé. Basai loiyé dé manúic ín oddó gereftari goijjé dé 15 zon dalal ínoré Bangladecór kanun mutabek hosúri dibolla Coast Guard-or torfóttun aros goijjé. Bangladec Coast Guard-or torfóttun endilla operation ókkol barbar barbar solai zaibo hoi húciyari goijjé. Yían óiye dé Coast Guard media report. Israil oddó Amerikar torfóttun Iranot mazé duní decé Iranor rajdháni Tehranot hámela solaiyé dé eçé Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei cóhid óiye. Zeçé aró Iranor Defense Minister oddó Armyr General ókkoló cóhid óiye dé yían Iranor torfóttun official báfe elan goijjé. Iranor rajdháni Tehranot asé dé militaryr office ókkol oddó Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei táke dé gór ókkol target gorí hámela solaiyé hoi Iranor torfóttun hoiyé. Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khameneire cóhid gorí félaiyé dé yíanor fuañtiyene Iranor IRGC-r torfóttun elan goijjé dé ducmon ókkol dóngco ón foijjonto Iranor torfóttun Amerika oddó Israilor gáñthi ókkolot hámela solat táibo hoi hoiyé. Zeçé Iranor boro boro leader oddó general ókkol cóhid óile yó tará hámela zari rakíbo hoi Iranor torfóttun Israil oddó Amerikare húciyari goijjé dé yían zana giyé. Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei cóhid ónor baade Irane endilla Iranor torfóttun tin zon member loiyóre Irane noiya gorí interim council banaiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Iranor National Security Councilor Ali Larizanir torfóttun hoiyé dé Israil oddó Amerikar torfóttun Iranoré báñgi felaibólla tará hámela oddó ar kucíc ókkol gorát asé hoi elzam tuillé. Iranor media Fars News Agencyr torfóttun Ali Larijaniye zahér goijjé dé Amerikar torfóttun Iranoré kobza gorí Iranor manúic ókkoloré endilla gulami zindigi goráibolla kucíc gorédde yíanoré Iranor torfóttun zolai dibo hoói Amerikare húciyari goijjé. Iranoré Kataror torfóttun hámela goríbo hoói húciyari goijjé dé yíanor zoriya endilla Iranor torfóttun Kataror hélaf wafes arekbar hámela solaiyé dé yíano zana giyé. Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei cóhid ónor baade yó Iranor torfóttun Middle Eastot asé dé 27án lota Amerikar militarir gáñthit mazé endilla arekbaró hámela goijjé. Zeçé Omanor bondorot Iranor torfóttun drone hámela solaiyé. Endilla Dubait mazé yó 130 lota mizail ókkol maijjé dé yíanor fuañtiyani 200 lota drone ókkol loiyóre hámela solaiyé. Zeçé endilla Dubair iconic hotel Burj Al Arab, Palm Jumeiráhot oddó international airportot drone hámela ókkol solaiyé dé yían zana giyé. Endilla aró Iranor torfóttun Irakot oddó Bahrainor airportot hámela goijjé dé yían dehá giyé. Aró endilla Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei janazar namazoré Tehranor universityr fieldot foráibo hoói elan goijjé. Ayatollah Ali Khamenei cóhid óiye dé yían Iranor torfóttun official bafe elan goijjé dé yíanor zoriya endilla Pakistanor endilla Karacit asé dé Amerikar ambassadoror ofisot endilla Pakistan manúic ókkole hórkot goijjé dé yían dehá giyé, zeçé Israil oddó Amerikar torfóttun Iranor pablik ókkoloré hámela solaiyé dé yíanoré yó tará inkar goijjé. Endilla aró Irakor torfóttuno Irakor pablik ókkole Amerikar ambassador ofisor muúntun Amerikar hélaf hórkot goijjé dé yían dehá giyé. Yían óiye dé International Desk Report. Israil oddó Amerikar torfóttun Iranor rajdháni Tehranot hámela solaiyé dé yíanor zoriya Iranor leader Ayatollah Ali Khamenei oddó Iranor armyr general cóhid óiye dé yíanor zoriya endilla Yemenor Houthi bahinir zimmadar Abdul Malik Al Houthir torfóttun hámela solaibólla Houthi bahini ókkoloré mojbut tákibolla yó elan goijjé. Abdul Malik Al Houthir torfóttu aró hoiyé dé, Iranor torfóttun sára duniyair musolman ókkolor cántir sáñte táki faribólla ducmon ókkolor hélaf hámela solai zadde yíanot Iranor musolman ókkoloré basai lonnán sára duniyair musolman ókkolor zimma hoi elan goijjé. Yemenor rajdháni Sana oddó town ókkolot hórkotir hissá loibólla Abdul Malik Al Houthir torfóttun aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Sana Times report. Israil oddó Amerikar hámelar zoriya Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei oddó boro boro leader ókkol cóhid óiye dé yían zana giyé. Iranor Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei cóhid ónor baade Amerikar media The Washington Postor torfóttun Iranor babute report nelai diyé dé yíanot hoiyé dé, Iranoré Amerikar torfóttun hámela solaiyé dé yíanor fuañtiyóne Saudi Arob ó cámil asé, zeçé Saudi Arobor torfóttun Iranot hámela solaibólla aros goijjé dé yíanor zoriya Amerika oddó Israil duní dec mili Iranot hámela solaiyé hoi riportot leikké. Washington Postor riport mutabek zana giyé dé, Amerikar torfóttun Iranoré hámelar hómki dedde íinoré fáisala goríbolla Washington oddó Tehranoré aros goillé yó, lekin gelde macot mazé yó Saudi Arobor King Muhammad bin Salmane Amerikar President Donald Trumporé parsonal bafe Iranot hámela goríbolla aros goijjé dé yíano hoiyé. Hoyek sáfta age Iranoré hámela goríbolla Amerikaré Saudi Arob oddó Israile gufonor sáñte hotábattára ókkol hoiyé dé éçe aros goijjé dé yían zana giyé. Yián óiyede International Desk Report. Aijjar hóbor eddúr, Arkan Tribune hóbor sóiya, like, comment, share goróya, onora beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.